Moi drodzy, witam was pięknie. Wiecie zapewne, że jeżeli odpalam tą kamerę poważną, nie kamerę tą internetową dla dzieci, to szykuje się coś superanckiego, niestandardowego. Tym razem, moi drodzy, nie jest inaczej. Ja tutaj sięgam po to, co ukryte. Wy teraz nic nie widzicie praktycznie i zaraz przejrzycie, o co mi chodzi. Uwaga! Tada! Moi drodzy, moja gitara. Każdy ma jakieś hobby oprócz głupiego grania na komputerze. Ja grałem na gitarze. To jest gitara marki Takamine. Bardzo tak na marginesie porządna firma. I co? Kupiłem sobie struny i bo tutaj jedna struna była pęknięta i zaraz sobie założymy nowe struny i będziemy sobie coś brzdękali. O, ja muszę ją troszkę wytrzeć, do czego mi posłuży stara koszulka. Zacząłem grać na gitarze mniej więcej w gimnazjum, wczesnym takim. Grałem przez jakieś 5 lat, a ostatni raz miałem gitarę w rękach chyba, nie wiem, dawno. I stwierdziłem, czemu by nie reaktywować tego swojego hobby, całkiem przecież fajnego. Wiadomo, że chicks love guitars. Wiecie, że dupery najlepiej się wyrywa właśnie na instrumenty tego typu, a skrzypce raczej ciężko. Dobrze, że nie gram na... Jaki syf! Parę razy mi już ta gitara miała okazję walnąć. Dobra. Mamy tutaj takie... Nie wiem w ogóle, czy wy to widzicie wszystko dobrze, mogę tylko mieć nadzieję. To jest główka od gitary i tu mamy tak zwane klucze. Tu po prostu luzujemy struny. Nie luzujemy wszystkich, nie powinno się luzować wszystkich strun jednocześnie, bo napięcie na gryfie się zmienia i nie będzie nam potem dobrze trzymało na ciągu strun. Czy ja to w dobrą stronę kręcę? To jest tutaj w ten sposób zawinięte. Te struny mam przycięte, czego tym razem chyba nie będę robił, bo nie mam czym. Tylko teraz, czy ja pamiętam, jak te struny się dobrze zakładało? Oto jest pytanie. Ała! Uważajcie, moi drodzy, przy tego typu operacjach, znaczy to jest jeszcze nic. Uważajcie szczególnie, jak będziecie, moi drodzy, struny naciągać, bo taka pękająca struna, która gdzieś śmiga obok waszej głowy, to jest ciekawe doświadczenie, owszem, ale raczej odradzam. Przyniosłem sobie cęgi, czerwone bolszewiki, bo generalnie palcami to się robi ciężko. Teraz tutaj mamy takie w sumie zapomniałem, jak to się nazywa i co trzeba z tym zrobić. No trzeba to wyjąć. To się może nie udać palcami. Trzeba to sobie czymś podważyć najlepiej. Tylko tak, żebyście nie rozdupili gitary. Poszło bez rozlewu krwi, wygląda to tak. Nie bierzcie do buzi i nie starajcie się połknąć, pojedziecie na pogotowie. Tak wygląda końcówka struny. Jakbyście nigdy nie mieli okazji oglądać, fuj. Ale ja mam ohydną rękę na zoomie, masakra. Co robimy dalej? Otwieramy te struny. Ja sobie kupiłem struny, nie wiem, takie. Dają nawet taki to główienko, żeby się nie zaśmierdły. Całe szczęście struny mają napisaną grubość 16, 24, 32, 42, 54, także no raczej nawet ja nie powinienem ich pomylić. Zaczynamy sobie od struny najgrubszej, czyli 54. Jak to będzie wyglądało? No wygląda to tak. W owijce, nic szczególnego. Dobra, zakładamy. Proponuję naciągać powoli, chyba że chcemy na pogotowie. Mamy coś prawie co z dźwiękiem. No i co? I tą czynność powtarzamy 6 razy. A strunę zużytą zawsze warto zostawić, jakbyśmy się na przykład chcieli zabawić w Hitmana.
To nie jest, moi drodzy, dźwięk, którego bym oczekiwał, ale jest wszystko założone. To tak wygląda, tutaj trochę można z tym oko wydziubać. To można oczywiście poprzecinać, aczkolwiek jeżeli ktoś planuje coś tutaj przy strunach manipulować, to lepiej nie. Tutaj się upewnić, że wszystko siedzi, że nam nie wyskoczy nagle. Na pysk! No i co? Wypadałoby nastroić, nie? Moi drodzy, najprościej do nastrojenia. Ściągamy sobie darmowy program AppTuner. Bierzemy sobie mikrofonik gdzieś w miarę... O Jezu, jak mi się tu wycisło. W miarę najbliżej gitary i co? Brzdękamy i struna po strunie nastrajamy. Moi drodzy, daję wam superancki protip. W zasadzie musicie znaleźć tylko pierwszy dźwięk, czyli ten. Bo potem już struny kolejne brzmią jak poprzednio na 5. progu, czyli to mniej więcej wygląda tak, o. A, przepraszam, oprócz z tą różnicą, że tutaj na 4. No i właśnie, i to strojenie tej ostatniej jest najgorsze. Zawsze się boję, że ciulnie. To jest taki dźwięk już taki... Wow, moi drodzy, w zasadzie się udało. No, ja gitary nie miałem w rękach od przedwojny, także ja już naprawdę niewiele pamiętam. I tak dalej. Oczywiście ona nie będzie trzymała stroju, bo to struny muszą się rozciągnąć i tak dalej. Trzeba ją przez parę dni dostrajać i w ogóle, no. Ale moi drodzy, jestem ciekaw, jak to było u was z hobby. Generalnie, czy jakieś macie, nie wiem, kolekcjonujecie znaczki, wypychacie zwierzęta, nie wiem, może gracie na jakimś instrumencie. Pamiętajcie, panowie, na gitarę najlepiej wyjwać duperę. No, pochwalcie się, moi drodzy, w komentarzach, dajcie znać. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, szczególnie jeżeli gracie na jakimś instrumencie. I co? I widzimy się następnym razem, a ja idę ćwiczyć. Hołk.